nawr ynghylch y Defaid gyda Pencampwriaeth Gwryw Defaid Torddu Bethan. Wel, mae'ch perthynas chi Sioe Jeffreys o Fynydd y Garreg yn gwneud yn eilltuol. Ond dwi'n mynd i fynd ar un fawr? Wel, pwy a wyr y mae Defaid dau yn cystadlu yn y cystadleuaeth yma. Mae siawns dda, dyfa, ond pwy a wyr. Mae yna un arall yn y ras. Oes, a mae'r tri yn werth i gweld. Mae'r hwrdd dwy flwydd a throsodd yn arbennig ar hwr blwydd. O'i'n hwrdd, mae da fe lot i wneud i feiddi hwrdd. Mae fwy o bwerg i chi chydig os efo'n hwrdd. O, yn sicr. Ond amser oedd engus. Felly, mae da ni Aaron Hemmings o fferm Pant y Clai Llandeilo. Ar... Mae fe'n dangos yr hwrdd blwydd. Hwrdd blwydd, yndi. A wedi mae Sioe Jeffreys o Fynydd y Garreg yn dangos yr hen hwrdd ar o'i'n hwrdd. Lle mae Malcolm yn mynd? O, nath e'n dwyllio ni fyna. Oedd e'n edrych fel mynd am Aaron, yn dod e? Bendigedig. Ond Sioe wedi gwneud hi. Ennill Pencampwriaeth Gwrywaidd y Defaid Torddu. Neilltuol. Wir. Wel, werth i gweld. Yndi. Ond oedd Sioe yn dal ar o'n hwrdd. Oedd e'n cael Carwyn Harris Llandeisant di ddal yr hwrdd rosto fe. Wel, falle bod yr hwrdd yn y gris yma. Ddim lot o hwyl yn y fe. So, falle Carwyn oedd yn cael y stro fach, falle. Braf o pawb yn gallu helpu gilydd. Wel, na i fynd i gael sgwrs cyflym iawn gyda Sioe, cyn bod yn mynd ymlaen ar gyfer y Bencampwriaeth arall. Llawn gwych chi ar Aaron, da iawn ti. Wel, Sioe, beth ti'n neud o chan? O, sa'n gwybod. Ie, Sioe yn hygol, ti'n fod. Ie, not every year, I guess, yw e. A nes ti ddewis yr un anghywir? Nes ti fynd ar o'n hwrdd? Pam ni de? Ie, mae Carwyn yn gryfach na fi, so... Fe credu bod ti wedi cael gres y drad hyd yma yn barod. O, serious, ie. Bydd cwpl o pints yn cael ifed heno, anyway. Heddiannol iawn. Llongwyrchiad y mwr iawn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch. Diolch ti.